المصطفى سيدنا محمد المرتضى، صلى الله عليه وسلم على آله وأصحابه وذرياته وأتباعه وأهل بيته أجمعين، ثم لساداتنا الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسيدنا الحسن والحسين وأمي فاطمة الزهراء وجدتهما خديجة الكبرى وعائشة الرضا وسيدنا الحمزة والعباس إلى روح أبينا آدم وأمنا حواء ومن ولد من المؤمنين وجميع الأنبياء والمرسلين. صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين. لهم الفاتحة. آمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Sebelum kita lanjutkan mengenai waktu, kita berubahlah sedikit. Harinya insya Allah tetap Minggu, namun acaranya kita geser, kita geser ke siang. Mulia tulak rasa kaya apa kaytu. Inggih masyarakat nih. Nah. Kalinya sejam, dari jam 2 sampai ke jam 3 selesai. Ulun langsung bulik. Munnya marimbit ka waktu asar, sambahyang asar dulu. Ba'da magrib ulun nyambung ada acara. Bisa ada acara lagi. Nah, jadi rampung, ya. Jumat berikutnya, minggu berikutnya kita siang acaranya. Jam 2 setengah lah. Jam 2. Ini jam 2 bamula kan? Hah? Bamula. Ini kita anu titipakan di waktunya jam berapa ya? Nang sadang anunya nih, waktunya. Kada, maksud ulun kita ambil jam 2 setempat kah atau jam 2 barat gitu. Jam 2 setempat. Oh iya, jam 2 setempat aja. Hari jam 2 kita sini. Iya. Ya, jadi berarti jam setengah 2 barat. Ya. Jam setengah 2 barat. Nah. Amunnya sudah rampung tuh. Terima kasih. Supaya nyaman semuanya. أعوذ الرحيم. العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لنا إلا ما أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا وبعلومه في الدارين، آمين. Akhir pembicaraan kita pada pertemuan yang lalu adalah cerita Nabi Allah Musa alaihissalam yang beliau memohon kepada Allah agar di Iya. Artinya bukan pahala. Ujar Tuhan, "Qul la ilaha illallah," baca oleh engkau, wahai Musa, la ilaha illallah. Nabi Musa ngotot sama Allah. Ujar sidin, "Ya Allah, ya Rabb, kullu anna samawati sab'i wa amiruhunna ghairi wal aradina sab'i ja'altu fi kaffi la ilaha illallah. Fi kaffatin wa la ilaha illallah. Fi kaffatin la malat bihinna la ilaha illallah." Wahai Musa, ujar Allah Ta'ala tuh, tahulah ikam pahala la ilaha illallah itu sakali membaca lalu diandak sesuatu yang ada di langit dan di bumi. Benda jar kita. Benda yang ada yang di langit dan di bumi gabung jadi satu, kemudian letakkan dalam satu timbangan, la ilaha illallah dalam satu timbangan, maka yang lebih barat itu adalah la ilaha illallah. Itu yang lebih berat. Ujar bahasa kita, lebih berat daripada dunia dan langit dan saisinya. Dunia gabung jadi satu, isi-isinya, kemudian diletakkan dalam daun timbangan, dan la ilaha illallah salah satunya di sebelahnya, maka la ilaha illallah itu lebih berat daripada langit. Iya, lebih banyak jua. Jadi mun handak sugih di akhirat, banyak-banyak mangata la ilaha illallah. Karena la ilaha illallah, la ilaha illallah huwa kalimatul ikhlas. La ilaha illallah itu adalah kalimatul ikhlas. Kalimat yang mendidik seseorang ini aja, apalagi di akhirat. Memang di akhirat itu kada pang, kada sugih lah. Coba lihat. Nah. Hajinya nak makan. Kalau di akhirat bukan itu lagi. Kalau di akhirat itu yang dibicarakan bukan itu. Kalau di akhirat itu yang dibicarakan itu adalah darajat. Darajatnya beda-beda. Kalau nisbahkan nikmatin itu sudah yang namanya kalimat surga itu, yang namanya surga itu himpunan daripada nikmat-nikmat Allah. Jadi kita kau nyambat lagi, cuma derajat beda. Nah, dari derajat itulah seseorang itu dapat ketemu dengan Allah itu menurut derajat masing-masing. Ada yang bisa ketemu Allah, melihat Allah seminggu sekali. Ada yang kapan pun dia mau, dia bisa ketemu. Kan melebihi ketemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi nanti di surga, di dunia kada bisa kita ketemu Allah. Cuma kita bisa mengingat Allah, mengingat. Kalau di akhirat ketemu dan melihat dengan mata kepala. Kalau di dunia cuman ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malahan la ilaha illallah itu pula berfungsi untuk menghilangkan dosa. Manakala kita mengatakan la ilaha illallah, itu ucapan namanya dimatkan. Arti dimatkan itu dipanjangakan. Satu kali kita mengatakan la ilaha illallah dengan dimatkan, dipanjangkan, itu akan menghapus 4000 dosa besar. Satu kali, satu kali berzikir, tapi dimatkan, itu menghapus selama sebanyak 4000 dosa besar. Kalau tiga kali, 12.000. Kalau terus, pokoknya makin banyak makin hilangan dosa besarnya. Kalau inya dimatkan, kalau inya kada, kada. Nah, jadi kan orang nang dimatkan itu tuh parlu kesabaran. Bila kada sabar, ya handak mahancap aja. Tapi bagus aja mahancap tuh. Makanya biasa kalau handak zikir itu awalnya gamat dulu, la ilaha illallah, kan macam itu. Kemudian kita lanjutkan. Alaikum bila ilaha illallah wal istighfar, fa aksiru minhuma, fa inna iblisa qala ahlaktun nas bizunub wa ahlikuni bila ilaha illallah wal istighfar. Falamma ra'aitu zalik ahlaktuhum bil ahwa wa hum yahsabuna annahum muhtadun. Ini iblis. Kisah iblis nih. Hadis diriwayatkan oleh Abu Yu'la dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ujar sidin, "Alaikum bila ilaha illallah wal istighfar," kata baginda Rasul. Sebaiknya lah kalian membiasakan mengucap la ilaha illallah. Ini pesan Nabi. Pesan Rasulullah, handaknya kita membiasakan mangata la ilaha illallah. Kalau Rasul kada bamandakan mengucap la ilaha illallah. Dari awal sidin diciptakan, itu kada pernah luput daripada mangata la ilaha illallah sakalipun di waktu guring. Di waktu guring tetap mangata la ilaha illallah, la ilaha illallah. Uma kaya apa aja guring mangata la ilaha illallah. Nah, itulah Nabi, makanya dikatakan di dalam Burdah yang pian baca tadi. Di situ ada dikatakan, ulun baitnya kada ingat, nang ainani lam yanami, iya. Nang matanya kada kawa, kada guring. Kalau di dalam hadis, la di dalam Simtud Durar, ainaihi yanam wa qalbuhu la tanam. Kedua mata Rasulullah itu guring, kalau sidin guring. Mata sidin guring, ainaihi, kedua mata beliau Rasulullah, yanamu, tidur, guring, wa qalbuhu la tanam, hati beliau kada guring. Hati beliau Rasulullah tetap berzikir kepada Allah. Nah, ini hebatnya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita kada kawa kaitu, disuruh oleh Rasulullah membiasakan muntung mangata la ilaha illallah. Ada Rasulullah gabung dengan sahabat. Gabung dengan sahabat di masjid. Kata baginda Rasul, sebentar lagi akan datang seseorang penghuni surga. Kalau Rasulullah madahkan pasti sudah. Sebentar lagi akan datang penghuni surga. Semua mata tertuju keluar. Siapa yang akan datang? Semua melongok keluar. Kada lawas datang seseorang, seseorang tuha. Oh, kayaknya biasa aja, kada bentuk tuan guru orang ini. Kada bentuk orang alim biasa. Ini yang dikatakan oleh Rasulullah penghuni surga. Masuk, masuk sudah ke masjid. Tapi yang namanya Rasul yang mengatakan seperti itu, ia percaya semua. Akhirnya ada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pingin menyelidiki amal beliau, apa yang dibaca. Akhirnya bamalam di wadah sidin, sahabat di wadah seseorang yang dikatakan ahli surga tadi. Manakala pulang ke rumah, lalu minta izin salah satu sahabat Rasul pingin bamalam di situ. Manakala minta izin, ya diizinakan sidin. Kalau kita kaum muslimin, tamu baelang itu mambawa rahmat bagi si ampun tamu. Bagi urang nang di rumah itu, itu mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manakala si tamu itu bulik, dosa orang nang di dalam rumah nang manarima tadu tadi itu diampuni Allah Ta'ala semua. Ini uniknya tamu. Hebatnya tamu tuh. Tamu orang Islam bailang wadah kita. Karena bilanya tamu itu bulik, dosa kita sudah diampuni oleh Allah Ta'ala. Dan apa yang kita berikan kepada tamu tadi, itu digantikan Allah Ta'ala lebih banyak dari itu. Manakala si tamu tadi bulik. Jadi sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ahli surga, diponis oleh Nabi Muhammad sebagai ahli surga tadi, ada orang pingin baelang, sidin suka. Akhirnya bamalam. Tujuannya apa nang bamalam ini? Maintai amalan apa yang diamalakan oleh seseorang yang dikatakan ahli surga tadi. Sidin bamalam tu kada guring kada. Maintai napa nang dibaca. Jadi sudah tangah malam. Ini bagana aja nih mandangarakan napa nang dibaca nih. Kada tadangar baca napa-napa. Cuma kadang-kadang dah la ilaha illallah. Diam. Ini ada pulang kadangaran la ilaha illallah. Diam pulang. Anang bersamalaman zikir kada. Akhirnya sampai 3 hari bamalam di situ. Ini nang bamalam ni kada nyaman jua sudah, buka aja sudah rahasia. Ya kaya ibarat kita, wahai julak, kita tatuha pada sidin nang bamalam tu, nang di malam ini tuha urang. Ulun ini bamalam ka sini dengan satu tujuan, yaitu handak mangatahui amalan pian. Pian ni kan diponis oleh Nabi Muhammad, diputuskan oleh Nabi Muhammad min ahlil jannah, dan setengah satu sebahagian daripada penduduk surga. Jadi ulun bamalam di sini pingin tahu amalan pian apa. Ujar sidin, kadada kaitu pang kok. Bagaimana ikam saksiakan 3 malam tu, napa nang kau baca, napa nang kau gawi, biasa aja. Cuman jar sidin, aku setiap aku bagarak, aku selalu ingat la ilaha illallah dan aku baca. Maksudnya kaya ini, taguring, bangun, mailan bahasa kami. Mailan, lalu muntung langsung la ilaha illallah, taguring pulang. Kina mailan pulang, muntung ni spontan. La ilaha illallah. Ya sudah dibiasakan. Itu aja jar sidin nang sanantiasa kupakai tu. Artinya apa? Artinya kalau sudah macam itu, setelah bangun langsung ingat Allah, itu muallak sudah, hati orang tu sudah menyatu, bukan menyatu, terbiasa sudah menyebut asma Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi artinya apa? Ternyata orang tadi mulutnya senantiasa mengucap Allah subhanahu wa ta'ala. Bangun guring, langsung ingat Allah. Dan kita itu manakala akan meninggal dunia, apa nang biasa taucap ulih muntung, maka itulah nang akan keluar di waktu sakaratil maut. Jadi kalau kita handak memposisikan diri, maandak diri kita, meletakkan diri kita di akhir kalam itu la ilaha illallah, maka kita biasakan mulai wayah ini. Karena apa yang biasa ulih kita, maka itulah nang taucap kina. Coba ini kita lihati orang alim-alim dah. Kita takajut, Allah, subhanallah, masya Allah, Allah terus. Kenapa? Karena muntung sidin biasa mangata Allah. Manakala handak meninggal dunia, kina rohnya keluar, maka kalimah Allah pula lah yang keluar. Ibarat macam ini nah. Ini hibak nih. Isinya ini kopi. Nah, ini mun inya dicucuk, oleh karena di dalam ini kopi, nang keluar tu kopi pulang. Kada mungkin isinya kopi ini dicucuk nang keluar banyu putih, banyu aqua, kada mungkin. Kenapa? Karena isinya ini. Manakala ruh kita senantiasa mengucap Allah, manakala ruh kita senantiasa mengingat Allah, waktu keadaan sehat dan sakit, dikala ruh itu keluar, itu insya Allah yang keluar kalimah Allah. Jadi artinya kita berlatih badahulu wayah ini. Ujar Nabi, "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah." Siapa nang pahabisan ucapannya itu kaina jar Nabi la ilaha illallah, dakhala jannah, orang tu masuk surga. Kapingin kita berataan. Caranya, biasakanlah mulai wayah ini. Kita biasakan. Bilanya sudah kita membiasakan, nah, insya Allah tu, insya Allah ada harapan. Jaka ibarat rumus tu sudah masuk rumus kita. Rumusnya menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu seseorang itu dia akan diingatnya apa yang, dia akan ingat waktu hendak mati apa yang selalu diingatnya di waktu dia sehat. Kita biasakan la ilaha illallah. Biar kada banyak, sakali 100 atau 200, kada usah banyak-banyak. Nah, ya nang lalu anu tuh, lalu nang ulama-ulama sufi, mereka itu membentuk umat Rasulullah yang awam, yang umum, yang banyak, itu supaya menjadi daripada orang mutazakirin, menjadi orang yang ahli zikir, maka dibentuklah salah satu amal yang namanya amal tariqah. Tariqat. Nah, itu tujuannya apa? Supaya orang yang mengambil tarikat ini menjadi orang yang mutazakirin, orang yang ahli zikir, menjadi orang yang mustaghfirin, menjadi orang yang ahli istighfar, menjadi orang yang musallin, orang yang ahli salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi. Nah, itu tujuannya. Lalu kalau kita itu ada tarikat umpamanya, kita ini dalam pengamalan itu, oleh karena kita ada mengambil talqin dari guru kita, kita ini bersanad kepada guru. Guru bersanad, arti bersanad itu menyambung. Guru akan nyambung ke guru sudin, guru sudin nyambung terus sampai sanadnya ke Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Itu tariqah yang tujuannya untuk membentuk umat manusia senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun inya sanadnya ini sampai ke Rasulillah, jadi ini ibarat kita ini lokomotifnya apa, gerbong kereta api. Gerbongnya, gerbong itu kita nang diduduki kita, gerbong. Di mukanya nang jalan, nah, ada lokomotif. Ya, nah, yang jalan itu bersih itu lokomotif. Nang disetir atau lokomotif. Ini gerbong, gerbong, gerbong. Itu nyambung ke lokomotif. Tuh. Gerbong, gerbong nyambung, nyambung, nyambung terus. Lokomotifnya Rasulullah. Lokomotifnya Rasulullah. Nah, jadinya ganding kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada sanad yang nyambung ke Rasulullah. Rasulullah. Nah, maka Di situlah hubungan kita yang memerlukan satu tariqah. Zikir kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang melalui bagus jua. Atan umpamanya zikir seorang bagus kada? Jawabnya bagus, sudah ada jaminan. Ibarat mobil atau ibarat kapal menyetir seorang. Motifnya Rasulullah sudah. Asal lokomotifnya, gerbongnya jangan putus. Ini sangat supaya jangan putus, kenapa? Baca terus. Kalau inya kita zikir bagus. Siapa madahakan kada bagus urang bazikir? Yalah, bagus. Cuma tadi pang terus seorang. Kalau ulun sudah mangantuk kan sanggup lagi. Mandak dahulu. Mengantuk. Tapi kalau kita nyetir, ada yang nyetirakan, kita santai aja, sandar. Jadi apa artinya? Manakala kita itu zikir, kita itu sudah termasuk di dalam koridor tariqah, ini ada langsung dari Rasulullah. Jadi nyamannya nyaman nang basanad jua. Sanaduhu bi sayyidil basar. Ilmu mu'tabar itu mattasala sanaduhu, yang sanadnya itu nyambung ke Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, Rasulullah dari kita ke guru kita, guru kita ke guru sidin, guru sidin ke guru sidin, guru sidin ke guru Abu Bakar Siddiq misalnya, Abu Bakar Siddiq terus kepada Rasulullah, Rasulullah kepada Jibril, Jibril ke Allah Ta'ala. Ulun ni kina munnya pian ada kapingin tu, ada handak mambawa tarikat kina ka mambawai pian mun pian handak. Jadi ulun kisahakan dulu. Nang mana balum ada batarikat, sayang munnya kada batarikat. Cuma ini nang mana ada handak aja lah. Mun aku kada batarikatan gin sorang. Ya bagus aja jua. Bagus ya, mana kada bagus ya kalo. Ada, ada. Terus, terus ke hadis ya. Alaikum bila ilaha illallah wal istighfar. Hendaklah engkau itu mengatakan, membiasakan diri bila ilaha illallah, dengan mengucap la ilaha illallah, wal istighfar, dan istighfar itu astaghfirullah. Perbanyaklah mengucap keduanya, istighfar dan zikir. Kalau inya kita baca sorang, kadang-kadang kita kada istiqamah. Tapi kalau kita batarikat tuh wajib istiqamah ya. Baisukan harus istighfar 100, zikir 100, kan mau kada mau sudah. Tapi kalau kita kada ada keterikatan dalam tarekat, nah kita tuh kadang-kadang asa malas kada tabaca. Jadi pesan Rasulullah. Banyaki. Kenapa? Fa inna iblisa, karena bahwasanya iblis, qala ahlaktun nas bizzunub. Ujar iblis, manusia itu aku binasakan, aku hancurkan bizzunub, dengan dosa. Iblis kada nyaman melihat kita bersih, melihat kita ibadah. Dia senantiasa ingin menghancurkan kita. Kenapa? Karena iblis tuh inya tahu dirinya tuh ahli neraka. Tahunya. Dan memang sudah dilaknat Allah. Dirajam sama Allah, dilaknat. Jadi inya tahu dirinya itu sebagai ahli neraka, babulik kada kawa lagi, lalu mencari kawan barang nih supaya di neraka jangan soranganan. Iya, nang kitab tu dibisikinya supaya babuat dosa. Duduk, amal jalan aja, istighfar jalan aja. Tapi kada banyak tu lah. Di samping itu maksiat jalan jua. Ini tipu daya iblis alaihi laknatullah. Sambahyang, sambahyang aja, puasa, puasa aja, bazakat, bazakat aja. Tapi mandir urang jalan jua. Mandir urang yang namanya ghibah. Ya kalo lah. Hancur habis pahala. Inilah tipu daya iblis. Makanya fa ahlikuna, wa ahlikuni bizunub. Faqad ahlaktun nas bizunub. Aku binasakan mereka itu dengan dosa, yaitu mengajak mereka untuk berbuat dosa, lalu mamandir urang misalnya. Orang yang muflis, orang yang paling bangkrut di akhirat adalah orang yang sahibul ghibah. Orang nang katuju mamandir-mandir kaaiban orang yang lain. Ghibah itu zikruka akhaka muslima bima yakrahuhu. Nang dinamakan ghibah itu adalah engkau membicarakan keaiban orang lain yang apabila mendengar orang yang dibicarakan ini, orangnya marah, maka itu ngarannya ghibah. Apapun nang dipender. Masalah awaknya kah, pakaiannya kah, anak bininya kah, kaluarganya kah, keadaan rumahnya kah, hatta binatang paliharaannya kah, dipender lalu inya tasinggung, ngarannya ghibah. Gawiannya kah, dipender ghibah. Misalnya lalu bajalan ka pahumaan nih, dua laki bini kan ka pahumaan, malihat ampun si A barasih galangannya, inya mambarasihi. Lalu mandir ai nang laki tah. Ujar nang laki, barasih banar ampun si A ini. Badusa kada? Kada badusa. Inya munnya tahu kada sarik jua. Lalu ujar nang bini, ih abahnya ai, mun ampun si anu tu maka am. Nah. Han, jar ibu. Mun ampun si anu tu maka am. Gawiannya nang kaya diigut naga, ujar. Nah, ini jadi ghibah nih. Ya kalo? Kada kerasaan. Kada kerasaan awal tadi kada jadi ghibah. Tapi di situlah liciknya iblis dah. Dan jelinya iblis untuk menjerumuskan anak cucu Adam yang bernama manusia. Sekalipun dia ghibah tuh, apalagi nang baistilah mamandir urang lain. Ini manusia bangkrut nih. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita. Katujukah, jar Nabi, buhan ikam tu makan daging manusia nang sudah mati? Jadi diibaratakan Allah Ta'ala, urang nang mamandir urang itu saking buruknya di sisi Allah, nang kaya urang mamakan daging bangkai manusia nang sudah mati. Manusia nih mati, buruk sudah, dimakannya. Itulah jijiknya dalam pandangan Allah. Ya kayanya tahu nang manggibah tu kaya itu dalam pandangan Allah, kada hakunnya. Ya kalo? Tapi lantaran kada tahu, lalu tagawi. Ada jua nang tahu tapi terpengaruh rami, kan apakah kada tahu jua. Ini godaannya iblis alaihi laknatullah. Mun inya kaya itu, mun inya kaya itu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala gara-gara inya. Pahala tadi dijulung lawan inya, lawan orang nang digibah tadi masih kada cukup lagi nih. Nang dusa orang. Karena manggibah tu di mana kah? Di batang kah? Di rumah kah? Dudukan. wan kawan. Nang dipandir tadi sarik, ngarannya ghibah. Cagar bangkrut alamatnya tadi. Kada karasaan dah. Nah, hati-hati banar kita. Banyak haja amal, tapi disita urang. Disita. Kanapa maka disita ulih nang digibah ni keberatan? Ujar Allah Ta'ala lawan Nabi Allah Musa, "Wahai Musa," jar Allah Ta'ala, "urang nang manggibah itu, Musa ai, saking gonolnya dusanya tuh, lamun inya kada sampat minta." Pendahuluan. Lamun inya sampat minta ampun, lalu diampuni oleh urang nang dipander tadi, pandudian masuk surga. Sampat minta ampun, pandahuluan masuk neraka. Nah, itu bahayanya. Bahayanya ghibah itu tadi. Maka ngalih banar pian dusa berhubungan lawan manusia, handak betobat, lalu minta apa ja kita tu yo, minta ampun lawan manusia tuh. Munnya dusa ganal tu wajib disambat pulang. Anu, aku lah minta ampun, minta halal, minta ridho lawan ikam. Guguran ja sudah tu, dusa halus. Munnya dusa ganal, disambat dulu, "Aku banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridho lawan ikam nah. Samalam tu mamandir ikam, aku ni kaya ini, kaya ini." Nah, ya dusa ganal. Ngalih kalo? Ngalih. Nah, itu tuh munnya kada disambat kada gugur tuh. Betapa susahnya tuh. Nah, ya ujar Iblis, "Fa ahlaktun nas bizzunub." Aku binasakan manusia itu bizzunub, dengan dosa. Kubuat cenderung hatinya berbuat dosa. Fa ahlikuni bila ilaha illallah wal istighfar. Fa ahlikuni bila ilaha illallah wal istighfar. Tetapi mereka itu membinasakan aku dengan mangata la ilaha illallah dan istighfar. Maka aku pun, artinya apa? Dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Itu pentingnya kita lah, pentingnya kita mangata la ilaha illallah tuh. Penting. Nah, mintu ja sidin. Hancur, ujar Iblis, hancur aku dengan dia mengatakan la ilaha illallah dan dia mengatakan astaghfirullah, astaghfirullah. Falamma ra'aitu dzalik. Falamma ra'aitu dzalik, ujar Iblis, manakala aku lihat yang demikian itu tadi. Ahlaktuhum, maka mereka itu aku balas. Manakala aku ini dihancurkannya dengan dia mangata la ilaha illallah dan zikir. Falamma ra'aitu dzalik ahlaktuhum bil ahwa. Maka imbah aku perhatikan, aku dibinasakannya dengan zikir dan istighfar. Kulihat, fa ahlaktuhum, maka bubuhan manusia tadi kubinasakan jua bil ahwa, dengan mengikuti hawa nafsu. Dengan mengikuti hawa nafsu. Jadi bahaya jua kita. Hawa nafsu jangan tapi diperturutakan. Apalagi nafsu-nafsu orang seperti kita, ini masih nafsunya amarah mungkin. Amarah. Ada nafsu amarah. Ada yang kedua lawwamah. Kemudian mulhimah. Kemudian baru mutmainnah. Kalau mutmainnah ini nafsunya para nabi, para rasul, para wali-walinya Allah. Mun kaya kita ini mungkin paling lawwamah. Lawwamah itu istilahnya separuh-separuh, kadang-kadang ada lagi maksiat dikit, berbuat kebaikan jua, kemudian ada lagi maksiat. Itu nafsu lawwamah. Kalau mulhimah, Nafsu tingkatan mulhimah itu, nafsunya itu sudah 75% senang kepada kebaikan. Tapi masih ada 25 persen kadang-kadang terjerumus jua kepada kejahatan, yakni dosa. Habisnya macam itu. Ujar Iblis, "Falamma ra'aitu zalik fa ahlaktuhum bil ahwa." Mana apakala aku lihat aku hancur dengan zikir dan istighfar, maka aku hancurkanlah mereka itu manusia bil ahwa, dengan mereka itu mengikuti hawa nafsu. Aku anu, jar Iblis, mereka itu kuhancurakan melalui hawa nafsunya. Nah, jadi kita harus paham tuh nang ngaran tipu daya iblis. Kita hidup nih harus mengerti tipu daya iblis. Nang kaya apa tipu dayanya? Harus mengerti. Itu sanjatanya iblis dengan cara membinasakan manusia bil hawa, dengan bil ahwa, dengan hawa nafsu. Wa hum yahsabuna annahum muhtadun. Dan manakala, ujar iblis, aku binasakan mereka itu melalui hawa nafsunya, wa hum yahsabuna annahum muhtadun, sedangkan dia menyangka, mengira bahwasanya mereka itu orang-orang yang mendapat petunjuk. Oleh karena di iblis ni apa jar kita tu menghancurkan melalui hawa nafsu, sehingga orang yang tidak mengenal terhadap tipu daya iblis itu, dia mengira dia itu benar. Dia itu berada memperoleh petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini tipu daya yang sangat, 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 sangat dahsyat daripada iblis alaihi laknatullah. Munnya kita kada tahu tuh ngalih banar. Masya Allah, la quwata illa billah. Di dalam Burdah, ada kalau dalam Burdah. Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu sabba ala hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi fasrif hawaha wahzar an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusbih aw yasimi. Dah lah. Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu sabba ala hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Wan nafsu kat tifli. Nafsu itu, hawa nafsu itu kat tifli, nang kaya anak bayi. Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu sabba ala hubbir radha. Si bayi itu hubbir radha, katujunya manyusu. Wa in taftimhu yanfatimi. Nah, jadi si nafsu itu nang kaya bayi, nang katuju manyusu. Coba lihati bayi tuh. Lihati bayi tuh. Kada pupuasnya manyusu tuh. Mun inya kada diampihi sampai tuha nyusu ja. Ya kah? Ini kita beranakan berataan bisi bini. Si anak ya lah. Nyusu tarus inya. Siapa madahakan? Imam Busairi. Hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Kaya itu nafsu. Kita lihat nafsu kita. Dapat duit 2 juta. Alhamdulillah. Ujar nafsu kita, jakanya ti 3 juta. Ya kalo? Bujur lah. Bujur aja tuh berataan kita. Pian pang guru, sama aja jua. Kada bisa-bisa manahan ja. Dapat 3 juta. Jakanya li 5 juta nih jar. Ya kalo? Nah, barataan ja tuh kaya itu. Dapat ai 5 juta. Jakanya tuh 7 juta jar. Dibari 7 juta, handak aja tuh masih. Ya kan? Makanya orang nang ngaran lawan duit tuh pian kadada marasa cukup. Ya kan? Nah, makanya kita saurang nang bisa mencukupakan tuh aja. Ngarannya qanaah kalau si dalam ilmu tasawuf lah. Nah, itulah nafsu. At-tifli nang kaya bayi nang bisa manyusu. Ah, nang kaya bayi hanyar bisa manyusu. Munnya kada diampihi, kada ampih. Jadi nafsu tu artinya kita aja nang bisa-bisa manyetir. Kita aja nang bisa-bisa maarahakan tu nah. Kita aja nang bisa-bisa maarahakan nafsu kita tuh. Jangan dibuangi, kada kawa dibuangi karena kita ditakhsis Allah Ta'ala baisi nafsu sudah. Nafsu ni manyamangatakan jua, ya kalo. Cuma tinggal kita kayapa caranya mambaiki nafsu. Faaksiru biqauli la ilaha illallah, banyak-banyak mangata la ilaha illallah, nafsu akan babagus, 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 babagus. Nah, itu. Fasrif hawahu wa hadzir an tuwalliyahu. Nah, ulih karena itu, jar Imam Busairi, fasrif hawahu, maka hendaklah engkau itu berpaling daripada hawa nafsumu. Wa hadzir an tuwalliyahu, khawatirlah engkau daripada diperbudaknya nafsu. Innal hawa matawalla yusmi au yasimi. Nah, jadi bahasa kita jangan dituruti si nafsu. Jadi kita pikir dahulu nih, kita pikir dahulu ini. Umpamanya lah kaya ini. Dung, dauh babunyi. Kaina sambahyang jar. Hanyar urang bang masih banyak lagi waktu sampai jam 3, masih 2 jam, 3 jam lagi. Padahal Rasulullah mamadahakan sudah, afdalul a'mal as-shalah fi awwali waqtiha. Amal nang paling bagus tu sambahyang di awal waktu. Tahu sudah kita. Tapi ujar nafsu, kena-kena gin dahulu. Waktu masih panjang jua. Ini tipu dayanya. Inya kada manangati kada. Nah, nafsu tadi dalamnya syaitan. Nafsu itu di dalamnya syaitan. Minta. Jadi munnya urang manurutakan hawa nafsu ja, nah cagar layau gini ta. Ya kalo. Sudah ai tuntung sembahyang, kaganangan ai bala pangajian tadi, zikir dibanyaki. 100 kali jar. Siapa membaca zikir 100 kali, maka hari kiamat mukanya nang kaya bulan purnama, ya kah semalam? Ya nah. Ba'asahullah yaumal qiyamah wa wajhu kal qamari lailatal badri. Mukanya nang kaya bulan purnama, tuntung sembahyang. Handak kaya mambaca 100 nih. Ujar nafsu, nyamannya kina mun zuhur nih kan hawanya kada tapi kina aja imbah magrib kada jadi mambaca. Nah, itu isikannya jua tuh. Jadi artinya kita tuh nang ngaran amal nitu ujar Nabi badiru bil a'mali shalihat. Lakasi manggawi amal shalih tu lakasi, jangan kena-kena. Kena-kena tu tipu daya iblis. Kanapa maka jadi macam itu? Pertama, kita umur kada tahu, sampaikah umur kita ni sampai ka waktu asar, kada tahu kita. Apalagi ka waktu saminggu nang akan datang, mungkinnya kada tahu. Ya kan? Itu akal nang itu tuh. Nang lalu sampai garang umur puasa itu akal, akal kawannya iman. Jadi dalam diri kita ini antara nafsu dengan akal perang. Oh, perang. Kalau inya nang menang itu akal, jadilah dia orang yang saleh. Kalau nafsu yang menang, menang secara terus menerus maksud ulun, jadilah dia orang yang lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jalannya biasaakan muntung berzikir, insya Allah iman kita akan kuat. Jaddidu imanakum bizikrillah. Nah, kita kada tahu mun kita tunda-tunda amal nih. Nang manyuruh manunda tadi itu salah satu tipu daya iblis alaihi laknatullah. Di dalam kitab diceritakan, ada seseorang yang tangannya dibelenggu, dirimpung, Batisnya pun dikarut jua ka gulu. Kemudian diluncurkan dari permukaan neraka sampai ke bawahnya neraka. Lah sampai ke bawah neraka, pecah kepalanya. Pecah. Kemudian dia disiksa di dalam neraka, penuh dengan neraka, kiri neraka, kanan neraka, atas neraka, lantainya neraka. Tenggelamlah dalam neraka. Apa dosa orang tu? Ujar Nabi, ini orang adalah sewaktu hidup di dunia katuju manunda-nunda amal. Kena, kena, kena. Sampai sembahyang zuhur waktunya sudah kena, kena, kena. Habis waktunya. Kada tagawi. Nah, orang itulah nang digambarkan disiksa macam itu. Kapan mau minum, dikasih minum ghislin. Ghislin itu timah yang dipanaskan di dalam neraka, saking panasnya timah itu mencair nang kaya banyu. Mencair kaya banyu. Kalau kita di dunia kan mencair biasa aja. Itu kaya banyu. Dan ghislin itu seandainya dia menetes ke alam dunia yang kita diami, maka seluruh dunia akan terbakar. Jadi habu semua. Itu cuman setetes. Itu nang diminum oleh orang nang di dalam neraka. Mudahan kita salamat berataan. Nah, kembali kita. Nah, jadi ujar iblis kubinasaakan buhannya tadi dengan memperturutkan hawa nafsu. Ujar Nabi Allah Yusuf, "Wa ma ubri'an nafsu innan nafsa la ammaratun bisu." Di dalam ujar, tidak ada yang bergejolak dalam diriku ini kecuali nafsu jua, banafsu jua. Inna nafsa la ammaratun bisu, bahwasanya nafsu itu mengarahkan kepada satu kejelekan. Lau ra'a burhana rabbi, jika seandainya aku ini kada ingat, apa aja kita tuh, nasihat-nasihat Allah, hukum-hukum Allah, bahaya. Ini kisah Nabi Allah Yusuf nang dikorong oleh Zulaikha. Itu kalau kisahnya. Takabar Zulaikha. Apa? Apa? Kakanakan. Lawan anu nih, lawan Yusuf. Si Julaiha nih. Lalu ujar bini pejabat, sedangkan inya tuh kan anu jaka ibarat kita tuh kaya tokoh lah, termasuk mungkin apa yo, gubernur kah ibaratnya kan kaya itu. Alangkah rendahnya ujar-ujar nang bibinian-bibinian nang buhan bupati, bini bupati, bini camat, bini anu, ibarat ni ibarat banar aja nih. Ih, bini gubernur maka kacantul lawan budak nih tuh. Alangkah rendahnya selera. Nah, itu modelnya. Alangkah rendahnya. Sampai ka talinga Zulaiha. Ulun cerita tadi, belum itu, cerita tadi. Kan ceritanya begini, Zulaikha, Yusuf dalam kamar, lalu Zulaikha tadi adalah kepingin untuk memperbuat hal-hal yang tidak senonoh. Nah, di situ lau ra'a burhana rabbi, jakanya aku ni kada melihat nasihat Allah Ta'ala, jakanya aku kada ingat kepada Allah Ta'ala, mungkin aku ini jar sidin terperosok jua. Karena nafsu tu sama haja. Ada jua keinginan manusia normal tu kepingin lawan bibinian, lalakian kepingin lawan bibinian, bibinian kepingin lalakian, itu normal. Si anu tu jua nya handak lawan si anu handak badatang, itu normal. Nang kada normal tu lalakian handak lawan lalakian, tu kada normal. Ya lah. Lalakian handak lawan bibinian tu normal. Ya lah. Bibinian banyak handak lawan bibinian, kada normal. Ya kalo deh. Kada normal itu. Mun ulun kada bingung sama sekali. Kada bingung lalu-lalu. Si Abdul handak badatang lawan si A. Nah, itu kada bingung. Kada bingung. Apa-apa ai. Munnya bibinian mah handak lau ra'a burhana rabbi, jakanya aku ni kada ingat peringatan Allah, mungkin aku takaya itu jua. Artinya nafsu tuh.